Siam takpi uh hi aw. Timing a kituak lo pen kituak lo sak maimai uh hi. Kigingsa in om peuh leng rapture ni ciang a kituak a leng to ding. Halleluiah. Tua dan hi lo ding e. A pan masa a pan nunung om lo ding. I len ciang leng khawm ding. Tua dingah kigingsa om tek ding hi ve. Amen. Topa na thupha hong pia in ah, amau hun hong piak manphate en zong a hi thei bang in, a hi thei zah in ah, a man thei pen in ah i zat man in ah, tua Topa tungah lungdamna ko in ah, ama min pahtawi in om hen. Tua mah zong na hal mel kei ua, dena lamakaite hong gen mah ua ina hi zong. A gim a tawl tua lasak lai khawng a ham zong kei ve. Na mu kha uh hia? Kihang zo lo mah, kimawhsak kei hang. A gim huai, a thawl huai mah hi. Taksa a i gim i tawl zong lawpna hanga a tawl hi lel hi ve. Hong thalawpsak khat a om mana gah va kigamtang in a kitawl hi lel hi. Tua zong manpha. Tua a result, a effect pen tuni in a i mu kha hi. Kha thu ah zong gim in tawl le hang manpha mahmah lai ding hi. Ei pawl a bang ci hiam? Secretary pu gen bangin ah, Sweet December ci in ah, pawlkhatte lawp thei mahmah uh, December kha Topa Jesu hong pian kha hong tung ci-in, a ni khat ni a kipan na lawm ngeingai. Karen te pawl, Shan te pawl, Chin State a om Zomite ahi zongin ah, Kawlgam lam mite lawp kha dia kin. Amau tunna na gamdang khawng, Malaysia khawng, US khawng, Europe khawng, India khawng ah zong hong lawp ngeingai in. Tua Sweet December pen amau kipiak bawl sim ahi ta. A hoih na khat mate. Ei pen kilawp zong het lo. A bang dan ahi hiam maw, thei khang e. Bangin, bang cih le hong lawpsak zo ding hiam? Lawp sawm tentan ding, i lawp loh manman a, upa Tuang zong nipi ni sim a hong ding ahi ve. Ei kan sik a hong sik thapai building a ding sum hong pion pion ci. Kilawp lo lo i lawp ci. Tua i lawp theih nading bang ci ding hiam? I cih loh man hiam bang thei hang mate. Mikangte ciam ni khat kawm pak le hang. A lawmnu in ah, u aw, a pasal kiangah, u aw, ka birthday ni mang patin, ka birthday ni in ah bilbah suai, bilbah suai zungbuh, suai hi cihte pawl nong awksak a, bang khiat nai diam, ci a dong leh, a pasal in, aw, tua in na birthday na ngak khinkhian in ah, ci. A birthday ni hong tung petmah in ah, a pasal in letsong khat pia, gift khat maw, tunsak. Lawp taka a hon leh laibu khat na hi in ah, a laibu pen How to Interpret Dreams. Mang khiatna, mang bang ci khiat ding ci laibu a na hi. Pasal khat, innkuan khat om leuleu. A pa in ah mawtaw hoih mahmah khat lei. A thak sitset. Safdarjung a va lei. Showroom tampi om in. A tapa in ah ngen ahih ciangin, pa aw, i mawtaw hong hawlsak ve ci. Eh, hun nai lo. License zong nei nai lo. License ngah phot ding, hawl theih nading license zong nei khit teh, nisim a Pasian thu ah zong hat ding, Lai Siangtho sim ding. Tua khit teh na sam sau mahmah ahih manin na sam zong tan phot ding ci. Tua leh a tapa zong hanciam in ah license zong ngah. A ngah khit teh a step nihna, condition nihna pen nisim a Lai Siangtho sim ding. Tua zong hong zo. Ai ha, a sam na tan nai lo mawk ahi. A pa kiangah va ngen in, Pa aw, mawtaw hong hawlsak ta ve hi mawtaw, ci le. Ai, hi mah e. Thungetnate zong hat ta cin, Lai Siangtho zong nisim in a sim ta cin. Tua ciangin ah license zong nei ta cin. Ai hang na samtan lo hi thei lo ding a ci le a tapa in. Oh, Lai Siangtho ka simsim le Lai Siangtho a character te, Moses te, Samson te, Topa Jesu mahmah zong a samsau hi ven. Ci mawk e. Tua le a pan zong ahi mah ve maw. Amau zong a nuntak lai-in ah, leitung a nuntak lai-in ah, a kem a tua lam pai cih ciang maw. Mawtaw hawl lo a na sem ve. Kem a tua pai in ah na sem ci na dawng. Tua dan pon hi. I hal tua mu hia. I sungah bangbang in ah i kineih zongin, tha i kipia zongin ah mate, sawt lawp lo ding nai ve ua. Tua tawm khat kong gen pen tawm vei khit lusu kha ding nai ve ua. Ahi zongin na sungah hong tha kuangsak, hong mei bangin hong kuangsak om ciangin ah, kuamah sawl, kuamah kaih, kuamah gengen ngai lo a kalsuan zatzat ding nai ve ua. Zana i sports zong makaite na sports kinei ding hi ta e, cia kipan kilawm ngeingai. I group ko kicia ngeingai, ai ding mah hi telsiam ang. Ahi hangin Pasian thu ah, Pasian nasep nading ahi zongin, Pasian tawh kizopna relationship khawngah i bah pahpah na pen, tua taksa ah i lawp cianga hong lawpsak thei tua zah a, a meikuang a hat om zo lo mawk ahi ve. Tua hang hi pen ahi. Tua bangci lehang hat zo ding i hi hiam? Bangci bangin ah i sungah meikuang den ding hiam? Cih pen ei le ei kingaihsut tawm kul ding hi. Tua manin ah Lai Siangtho i khut ah om hi. Tuni Bible Sunday ci-in ah lianpipi in, gualpipi in ah zong i at a. Ei pawl bek hi lo, pawl tampi tak India bang le First Sunday pen Bible Sunday a kizang hi. Tua ahih manin ka lungsim ah tu-in ah hong om vat khat om in ah, i thahat theih nadingin i lung, i kha a sungah meikuang bangci tawhsak ding, hatsak ding cih kam in ah gen bel gen thei nai nai zongin ah demonstration neu khat bawl pak ni. I thupi ding bel hi kei. Ahi zongin tua demonstration i bawl ma in ah tuni Lai Siangtho Sunday, Bible Sunday ahi mah bangin ah Lai Siangtho a bupa sim uthuai napi in mun khat mun nih sim ni in ah tua tawh lungngai masa phot ni mate. Galati a lian 4, a neu 4 le 5. Tua ciangin ah Johan masa a lian 4, a neu 9. Tua ciangin a common mahmah Johan 3:16. Galati a lian 4, a neu 4 le 5. Ahi zongin a hun a cin ciangin eite khempeuh Pasian tate i suah theih nadingin thukham nuai-ah a om mite a hong tankhia dingin Pasian in a Tapa hong paisak a, tua Tapa pen leitung ngeina bangin numei sung panin hong suakin zu thukham sungah hong nungta hi. 1 John 4:9. Pasian in eite hong itna hong bangci lah hiam cih leh, amah hangin eite in nuntakna i ngah theih nadingin Tapa neihsun Pasian in leitungah hong paisak hi. Sawmna sim vet ni in ah. Hih ka gen itna pen eite in Pasian i itna thu hi lo a, Pasian in eite hong it in i mawhna a mai theih nadingin a Tapa a hong paisakna thu ahi hi. Tua leh Johan A lian 3 a neu 16. A vekin, i vekin a simkhawm ni. I mu hiam? Simkhawm tek ni. Johan 3:16. A kuamah peuh i lotna hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin mimal kim in ah i nuntakpih theih dingin Topa'n thupha piaksak ta hen. Bang hangin ei tha kingah thei lo hiam? Hih Lai Siangtho thute khatvei khawng i sim, nihvei, 10 vei i sim hangin a mei bangci dia a fire pen kuang thei den lo hiam cih pen tawmkhat i telsiam nadingin volunteer nih bel hi thei in, ahi zong i telsiam zawk tek nadingin thum deih ing ei. Volunteer khangnote nong pai thei uh hiam mailamah mi thum? Nong ki volunteer thei uh hiam mi thum? A phei golh lo khat tawh. Mi thum pha leng, nih zong hi thei nain thum pha leng kitel zaw hi. Thum kipha zo lo cia hi, hi pah lian ai ve. I mei uh kuang zong mah. Am zong om lo hi mawk hi ve. Amen. Ei, lungdam ei. Mihing pumpi pen, ei, mihing amau thum a phak hangin hi a i sanggamte. Thum a phak uh hangin khat danin ngaihsun pak ni maw. I lungsim in ah. Thum ahi hangin ah khat. Tua hih pen i pumpi ci mai ni, i outer part pen maw, i pumpi, i taksa. A lai-a pen Thangbawi pen i soul maw. Tua ciangin ah a nawl-a sanggampa pen sum pen spirit. Spirit, soul, body ci mai ni maw. Hih pen i mitmuhna tu laitakin thum ahi hangin ah khat hi uh hi. I pumpi khat, mihing khat hi. Tua ahih manin hih mipa in ah a taksa in ah lunggulhna khat nei ahi ve. Koi lai hiam khat ah kimawl ding lunggulh dan a dan a. BYF te vaisaina va kimawl ut lua. A taksa, a soul in ah, hua ki-connect ahih ciangin ah, a soul in, ai mah ven lo, buai mah e. Hua ka cih simsim nu zong pai ding ve. Cih hiam bang hiam khat, a thangahna khat, a soul a ngaihsutna, ngaihsutna khuak pen in ah, le a lungtang pen in ah, i feeling, emotions nate, i soul pen in ah na nei ahih manin, tua BYF te vai ah kimawlna ah va pai uh ahi ta ve. Nang a body pen control in paipih na hi ta ve. Mate, hih mu masa in ah, body mu masa in ah, a soul in thukim in, a lawpna uh kibang ahih ciangin ah, hih lo ah hih control thei lo va paipih. Va gamtang ta uh. A kisukkhak a liam le tua liam, hih liam ding. Khan, a man zong, hih liam ngeina, na, hih dang ciang, mapan ah. Ya, an nekna kihel thei nawn lo, te mi khut khawng kisukha le. Ya, a tuamte lo, sa nek ding om ngen hi ve, kine thei lo ding poi tak ei ci. Tua dan na te. Ai le, Lai Siangtho ah, Second Corinth a lian 5 neu 17 ah, Jesu tawh i kipawl tak ciangin mi thak i suak a, a nuina khempeuh bei in ah ci hi ve. Tua kammal bangin ah mihing hong kikhel pahpah lo pen a bang hang ahi de aw? Ka piangthak ci-in kem ah lam daidai in, biakinn mai khawng ah lam daidai in ah, a mi gensiatna la bei mahmah lo cihte pawl khawng i ngaihsut. Tua pen a piangthak pen a sunga kha spirit pen ahi ve. Hia sum pen ahi ve, a piangthak ki-activate ahi ve. Kha Siangtho nong lawm takte Jesu honpa gumpa in a sa. Tua ni a na Kha Siangtho na hong Khrih in hong nuntaksak pen i hi kha, a dawn khiukheu pen amah sungah, hih pumpi khat sungah om, kha khat pen amah sungah nuntak, hong nuntak lian. Tua in ah, i nuntakna hong hawl ding hi. Tua in, hih hong hat tak ciangin, amah in a ngaihsutna, a lungtangte, ngaihsut theihnate, a lungsim hih a sawl pen a thu zawh ciang, a thu zawh ciang a gamtat ding pen hiah kiang, hih pa kiangah na gamtangsak ahi ve. Pawlpi vai-ah nasep ding om e. Vai kuan ni, kha thang kuan ding vai, ahih kei leh gospel vai-ah lungdamna thu tangko nading om e, hua gamah ci. A kha in ah kha mangthang pen vei mahmah ci ni. Tua hih Saul in hi mah ve aw ci-in a zawhte hih tawh kithuah in ah kalsuan uh hi. Ahi zongin hih pa in ah a lungsim a ngaihsutna lungtangah zumhuai ve aw, police te in hong man kha leh, tuate in hong tua ci kha leh cih launa a om leh, a taktak ka bang kha leh. Secretary ding mat na. Tua hi na, hih spirit hong hat ciangin, sum pen hong hat teh, a soul le a body zong hong hat teh ve. Tua hi na, poimawh penpen hih soul pen a thu zawh ding. A lungsim a ngaihsutna, a lungtangte, emotion sawmna teng a om ciang, a hat ciangin, tua loin a spirit in hoihsa napi, hih in na zuihpih loh, na zumpih, min hong nuihsan kha om teh cih khawng, min hong gensia kha om teh cih khawng, launa tawh kidim in a om takteh, amah na khensat tak ciangin, hih a kilamdang midangte na i muh, mita i muh uh, hih nasepna kimu thei lo ahi ve. Tua hi na, hih hong hat ciangin sports a zong va pai zo. Ci ni maw, a hoih lamah i gen hi, night club cihte gen ni maw. Lam pai ding ai mawk ciang a miss mahmah. Tua hi na, hih hong hat mahmah kul hi, spirit kizawhsak ding kul hi. Tua ahih manin hih spirit pen, hua a nawlpa pen hong hat loh man ahi. Tua bangci hatsak ding, tua tawmcik tuni-in ah lungdam e. Tua pen i hel pak hi na, tuni-a i plan na a om lo hi. I thupi ding, a mun a mual zong om e maw. A Lai Siangtho ah tuate ahi bek gen ding hi leh, tampi gen thei lo ding hi. In Lai Siangtho a siam tampi tak om uh cin ah, trichotomy, dichotomy cih dan in ah, gen uh a maw. Spirit, body and soul hi ziau lel hi cih dan in ah, kong om in tua pen buai ding bangmah hi lo hi. Ahi zongin ah, tuni in ah a thupi penpen in ah, Bible Sunday hi mah bangin, ei tapidawte sungah zong Baptist kici diakte pawl in ah, hih i Lai Siangtho pen a bullet mahmah hi a, in a bang a, a Latin pau a Sola Scriptura kici se in ah, Lai Siangtho bek mah a cite. Sola Scriptura ci sin ua le. Lai Siangtho bek mah a thunei pen, a lian pen, a man pen, a kician pen, a kicing pen hi ci-in upna hi. Lai Siangtho dang, bu dang a kibehlapte kisang vet lo hi. Baptist te pawl in ah kisang vet lo, a bang a dangdang, RC te pawl khawng a dangdang khawng in behlap khawng, sin behlap khawng, a upna uh tuate khawng ah a behlap uh zong, a ngah uh zong om in, tuate pen ei Tuiphum pawl in ah kisang vet lo hi. Hih Lai Siangtho pen ei adingin ah i nuntakna kingakna hi in ah, a tomin ci lehang, Lai Siangtho in ah a paisa hun thute bangci bangin ah hong nungetsak a, tua pen i khelhnate bangci bangin mai hiam? Tua ciangin ah tuni in ah, tuhun in leitungah ka nuntak sungin ah bangci nungta ding ka hiam cih tawh, mailam hunah bang lametna om hiam cih, tuate i Lai Siangtho ah kicing takin kigelh hi. Tua pen a tom a Lai Siangtho i neihna, i kingatna hi. Eite a dingin ah Lai Siangtho pen tulai huih siang lo hi ven, mask kibulh ngeingai hi ven, tua dana zong a zang pawl ki om. Oxygen dana a zang pawl zong ki om. Ahih kei leh i nuntakna a thusia lasia hong lut loh nading buaina tuamtuamte pan kidal nading ahi zongin ah, i computer te dan mah, i mobile te mah bangah antivirus dan bangah a zang zong ki om. Bangbang hi ta leh hih Lai Siangtho in ah hih leitung nate le nate leitung a bawlpa, a creator, hih thu hong lak a, eite in creator pa bangci mu thei, bangci kikholh thei a, ama na bawlsa nate tungah bangci thu nei a, tua lakah ei mihingte in ah bangci bangin ah Topa adingin a bawlsa nate mah amah pahtawina in zangin i nuntaknate zang kik thei ding ni hiam cih pen i thupi hong hi ding hi. Lai Siangtho pen a veka i pansan hi, ahi zongin ah tuni a i sim uh Lai Siangtho pen hih tena, Johan 3:16 i sim bang, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi, cih dante pawl ahi zong, a huampi a mi khempeuh adinga hong kipia hi in ah, tua tulai danin gen leng a crowd, leitung mite khempeuh hi lel hi ven, kei ka pa na diam maw khong va ci daidai ding hi nawk. Tun gentehna in ah i pawlpi ah zong card cialna sapna hong kipia zel hi ve. A card pen ah, tu Secretary Chairman Emmanuel CBA Delhi hong tung ding, tua ni ciangin ah ka innkuan un thupha ngah ka hih manun, ankuang umkhopna nei ding ka hih manun ah tua nong kihel teitei nadingin ka hong sam uh hi. A tua min ah mimal a sapna card bawl nawn lo ka hih manun mimal a bang a hong sansak dingin ka hong sam uh hi, ka hong cial uh hi. Lungdam, keimah Upa Thang Khan Mang, Mahavir Innte. Ci ta pak le a, Pa Mang mai ngam manin ama min. Tua Pa Mang in ah Pasian tungah lungdamna khat om in ah, ankuang lui in tua a umkhop nadinga pawlpi mite hong sam ahi ve, Emmanuel te hong sam in, mimal in ah tua min ah sapna cialna bawl nawn lo ka hih manin, mimal sapna bangin ah hong na sansak un, ci-a hong gen khin. Tua lakah, kei inn ah hong hawh lo a, phone zong bawl lo hi ven ci-in ah i sang lai diam. Pa Mang in ah hong call nawn lo. Ka inn ah zong pai lo. Mimal ah hong hopih lo. Emmanuel ci khin ta, pawlpi bup hi ta. Ahi hangin kei a ding hi kei, kei hong sam kha kei, va pai kei ning i ci diam. Tua tawh a kibang ahi. Jesu in leitung mite cih ciangin nang le kei zong a pai ve. A tua min ah ei i san theih ding thupi. Ken ka san leh kei a hampha hi mai kei. Mihon tampi in ah Jesu zui uh in ah a thugen ngai ngeingai. Tampi takin damna zong ngah. Ahi hang a pai khempeuh damna hotkhiatna ngah lo. Bang hang? Amau ai tuam a kilak lo e maw. Khat pa in ah, "David suan Jesu aw," ci a sam ahi ve. A sap tak ciangin Jesu nungngat in ah a lunggulh bangin damna pia hi. Mihon tampi tak lakah ama lam zuan hi lo. Biakinn ukpipa in ah va zongkhia vingveng in ah, "Sia aw, Topa aw, ka tanu a dam lo zawh sawt hi, hehpihna tawh ka inn ah hong pai inla, hong lawnsak in, damna hong piaksak in," ci-in va thum hi. Ama adingin va la, va ngen ahih manin tua aman hamphatna ngah ahi ve. Tua mi adingin a pai laitakin nang le kei in zong na metbawl thei hi ve. Bangci metbawl ding? Numei nu en in, numei natna nei hi, siluang natna nei hi. Mi ading a kalsuan a pai lai, aman a met na dok ahi ve. Numei nu in upna tawh, hih Topa Jesu aw, a si a sa ka va lawng kei zongin, a puan ngongte bek va lawng kha leng kei adingin damna hi dingin, ka nuntakna hong hoihsak ding hi, ci upna tawh a votzot tak ciangin damna ngah hi. Tua damna pen zing ciang thai ciang hi loin a petpet in ah damna ngah hi. Halleluiah. Tua hi in ah, tua Topa Jesu hong paina pen kei ading hi kei, leitung mi khempeuh kei ka pa tam maw ci ningniang ding hi lo. Pa Mang in ah an nek khopna hong sapna ah a tua ma ka bawl nawn lo. Hih Lai Siangtho tungtawn in ah sapna hong bawl khin ahih manin kei ading hi, hih sungah kigelhte ka nuntakpih ding hi, i cih ding a thupi hi. A tua min a card kibawl nawn. I sim ding, i nuntakpih ding hi thupi hi. Pawlkhatte bangin Lai Siangtho nuntakpih ding cih khat ah kinialna peuh a va nei nei mawk in, tuate hong i hun beisak ding hi lo. Tua in ah kinialna tawh vanzam kitung ding hi lo. Kei bang a laidal mah nopsa veng aw, cih khawng. Pasian in sathau nilh hi ve aw, cih khawng a cici ding hi lo. Pawlkhat in, tua thupi kei e, kei digital mah nuam lele, lutna nai packet khat kikoih thei in. I nungak nu i hopih kawm a, i tangvalpa i kuapih kawm a, Lai Siangtho zong kihih thei e, khawng ci thei. Kinialna debate a om lo, a patuam ding hi lo maw. Tua original hi lo pi khawng a ci ding, a ci zong om ding. I siate khat in ah, tua original i cih leh suang thumpi tawh i puak kekai kul lo ding uh a ci om ahi ve maw? Na zang nei i siate. Ten Commandment suang pek tungah kigelh hi ve mate. Seng tawh nam tawh i puak kekai a, Lai Siangtho i paipih kul ding uh. Ahih kei leh savun tungah kigelh, savun uih tung khawngah namsia thi thei a, i tawitawi kul ding. Tua kinialnial ding hi lo, i nuntakpih ding hi. Bangbang in ah hong kilui ta leh i nek theih ding thupi a, i nek khit tak ciangin tua in ah tha hong guan ding a, a banah a lim zaw, a al zaw zong hong kilui teh kine thei ding hi ve. I ante nahte ah hong kilui in ah, ahih kei leh steel pakan plate te ah a hoih penpen ah hong kilui in, hih Sente pakan hoih mahmah te hong kilui ta leh zong i nek theih kei leh bang phatuam, i cidampih theih kei leh bang phatuam. Nutrition a om ding thupi, tua i nek theih ding, i cidam ding thupi ahi ve. A bangbangin i sim ta zong i nuntakpih ding hi lel, i kinialna hih bangte ah buai het lo ding a. Tua hi leh i nuntakpih tak ciangin na kim na pam, nang mahmah bek nungta hi loin na kim na pamte zong nang tung panin ah Pasian hoihna mu ding a, i khua sung, i gam sung, i veng sung, i pawlpi sung, i innkuan sung hong nuamsak ding hi. Jesu in ah hong gen khit takteh kei a dingin, kei aituam mah hi. Zacchaeus, Zekhe zong a tuntom in ah mi tampi in Jesu zui ngeingai, hong pai nading lampi ah a mu nuamin lam gei khawng ah na ding ngeingai un, aman zong mu zo lo. Aman zong mu nuam. Ahi hang muh teitei sawm ahih manin theithek tungah va kahto ahi ve. Ama a dinga mu nuam ahih manin. Topa Jesu in Revelation 3:20 ah kongkhak ah ding in ah, kong ka kiu hi. Ka kiuna a ging a za kong hon mite kiangah lutin an ka ne khawm ding hi ci. Jesu kong i nuntakna hong lut nuam hi. Ahi zongin mi ngaihhuai het lo, i lutsak phut lohte dana aana tawh hong lut ding hi zenzen lo. Nang kiangah khutdawh a hong pai hi lo. Nang kiangah nasep zong a hong pai hi lo. I hon leh bek hong lut ding hi. Tua hong lut tak ciangin ah, Topa Jesu aw, ka nuntakna ah nangman hong uk inla, ka makaipi mah nangmah in hong sem i cih ding thupi. Tuate amah tawh kikhawl khawm ding, nungta khawm ding, sawlkhia kik lo ding hi. Jesu i sawl kik lian le bel ei pawl sungah siate khat hong lut a, carry on hong ci khol lo ding ahi ve. Na an nek laitak uh hiam, nop na sak laitak uh hiam? Jesu hong lut a, hi le na invite a, na kithot, na hawlkhiat lo. Tua ut in ut kei le uh cin biakinn na hong zotna tangtang uh, tuni in ah na sa uh golh ta leh biakinn zuan tangtang a nong painate uh pen, tua pen hih na spirit uh a hat nading ahi ve. Bang hanga hih zahta Topa Jesu hong pai hiam? Tu-in Christmas te bang hanga lawptaka ngak i hi hiam cih leh, Jesu in ah eite hong it man hi. Bang hang? Ei ithuai hi ve hang. Ei ithuai lua hi ve hang. Ama lim le mel sun a hong bawlsa hi ve. A mangthang ding khat zong hong deih lo a, ei khat i manthang sangin van tokhom, van le lei maimang le zong a mawhsa lo ahi. Ei hong pai le ithuai hong sak mana hong pai hi. Tua ciangin ah manpha hong sa a hong pai hi. Ei i manphat mana hong pai hi. Biakinn kikhop pen manpha zaw hi. Tua lai munah Pasian thukhenna om in tua lai kikhop pen manpha zaw hi. Manpha i saknate a kipai, tua a dinga kipai, hun nih le thum kituak in manpha i sak zawk penpen ah kipai hi. A metzaw ding penpen ah kipai hi. Tua ahih manin Jesu in, Pasian in a van tokhom nusia in hong paina pen ei hong it in manpha hong sak luat man ahi ve. Vana leng vasate en ni un. Amau khaici tuh hun, buh lak hun cih bang om lo. Ahi hangin ah Pasian in tuate zong it in ngawl in ah van panin kia lo a, ahi zongin tuate sangin no manpha zaw na hi uh. Pasian in hong kem nading manpha hong sa ahih manin amah hong pai ngiat hi. Leitungah bang a mi gentehna a zat uh sum khat om ahi ve. Na mu ngei uh, na za ngei uh dia. Nidangin a CBA Central Church a zong Sia Thang Lam Mung in a zong example in a lak a, sum khat la in a nuai maw, nuai ton dikdek in a nuai khit ciangah a zal kik leh a sum pen a 100 lai mah pen 100 mah hi den a kizang thei veve, manpha thei. I nuntakna haksatna ahih kei leh gensiatna bang maw, bang e nam tuamtuam in a i nei zongin i man pen kiam tuan lo, Pasian mitmuhna panin kiam tuan lo. Tua zahta Pasian in a hong it a, tua ciangin a eite pen i mawhna i khelhnate maisak tak hong sa a, tua mana zong hong pai ahi. Mawh ciatciat, khial ciatciat, vantung mite, Lucifer te in ah lungsim khialhna tawh khial un ah, ahi zongin van panin a hawlkhia tawh tuankhia suk hi. Ahi zongin mihingte in khialhna mawhna lianpi bawlin si, mawhna thamanin sihna hi cih dongin ah eite in mawhna i tuak zongin eite pen mawh maisak tak hi. A khialhna uh ngaihdam tak hi ci-in ah Topa in a itna hong lak hi. Tua ciangin ei pen kizang thei hi ve. Capable hi ve ua. Mihing pen sep theih nei i ciangin i sep theihna tam lua, i kisepna, i sep theihna. Mihing hong it, manpha hong sa, ama sep theih bang a sem thei i hih manin nang na suahtak khit tak ciangin amah honpa gumpa a sang nai lo khamangthangte ahi zongin tuate kiangah lungdamna thu a tangko ding a puak thei dingin ah Topa in hong zang nuam ahih manin tua bang sep theihna hamphatna i neih pen Topa itna, hehpihna. Ei tua i thupha ngahte, i manphatnate, i sep theihnate, i capability te ngaihsun loin ah i pheng hong buak pah hi. Tua Jesu hong itna, hong pah, hong tatna i tel tak ciangin ah mi mawkmawk a kinungta nuam lo ding hi. Tu-in ah a dangdang gen kei ni. Mi piangthaksa khat in ah kingaihsun ni. Thathaksa ni hang. Lungdamna thu tangkona ahi zongin, pawlpi nasepna, church i cih ciang Jesu pumpi hi ve hang maw. Jesu pumpi i tak ciangin ah Pasian na i sep ding pen i tavuan lianpi hi. The Great Commission, Jesu sawlna, tua pen ei pawlpi hi. Emmanuel tawh genteh kik le hang. Emmanuel in LCC teng committee ni in ah, ahih kei leh joint meeting nei ni un ah, numeite, khangnote, building te hong pai un la, lungdamna thu tangko ding hiam, tangko lo ding hiam cih resolution pass ni uh, kikum ni uh, agenda number 1 va cih kul lo. Thu pass sa hi ve hi. Thukimna sa. Jesu sawlna pen i agenda ah va kikupkup ding zong hi lo, i sepkhiat ding hi ta hi. Sep theih ding hun lai-in ah i sep ding, piakkhiat theih hun lai-ah i piakkhiat ding, thungen theih a i om lai-ah thu i nget theih ding, tha i kuan theih lai-ah i kuan ding. Sep theih loh hun hong tung kha thei ding. I neihsa a bei hun hong tung kha thei ding. Kei bang 80% bei Topa'n zat ding hong piak, leitung ni mah. 10% le 20% khawng tawh a nungta mi mial ka hi. Ahi hang thazoihna ka gen hi lo. Kha sungah bel hauhna tawh a kidim Pasian nei ka hih manin a hau kik ding ka hi hi. Tua hi in ah sep theih lai, piak ding i neih lai pia ding hi ve. Kisik kha ding hi. Pasian tawh i kizopna ah maw, thusim khat hong gen. I neihsa, i lamsate, i sum le pai, i property te hong khak. Kha sungah i khan theih lohna pen leitungah zat dinga hong piak sum le paite, neih le lamte, mawtaw, innte, gote, a tuamtuamte, i FD te, i investment te ahi ve hong khak. Tua Pasian a ding i kipal khia lecin na ma hong vang ding. Tua in ah Na lungsim hong khak ahi ve, Pasian tawh na kizom, na khan ding zah na khan lo. Tun Pasian nasepna ah khaici vawhna thu kigengen in, khaici a bangcite hong po hiam? Sum lakh 1 nei dingin 30,000 na invest leh 70,000 na neih laite tawh a kigawm a hong khangkhawm ding hi loin, a 30,000 in na a sep tak ciangin 30,000 in a khansak theih zah hong khang pan ding hi. Hai ci pak ni in ah, mango a mu tang khat na tuh ciangin, tua na tuh ciangin ah kung khat lah hong po ding. A mu khaici 10 nei in, kuate tuh loin khat na tuh leh, khat na suan leh bek hong khang khat hong mang. Tua hi in ah khang ning na cih leh, Pasian nasepna khang ning, vanah ka manawh ciangin ah ka thaman ding tam hen i cih leh, hih leitungah tua Pasian nasepna ah pangin i piakkhiat ding kisam hi. Argentina khanlawh lai-in ah, 1949, 54, 80s, 70s in ah zong khanlawhna lianpipi a minthang mahmah Argentina khanlawhna hi. Tua lai hun ah pastor pa in ah, a thugenna speaker pa in ah challenge bawlin, mi khempeuh a mawtaw tang uh ki-apsak hi. A inn tawhtang teng uh ki-apsak hi. A inn pata teng ki-apsak hi. Mi teng khitui naptui luang in ah, dahpipi in ah vak surrender uh, a mawtaw teng, a inn teng, a lo teng, a neihsa teng, a certificate, investment certificate bang teng va surrender ni. Tu in ah mei tawh ka hal ding a, hih teng ka susia ding. Vut le vai suak in no bangmah nei nawn lo. Kingaihsun in na kizo a, ciang. Aw le ci na, ipipi mai na khah ngam ni. Ahi zongin tua siapa in ah hal lo, susia lo in ah, Topa adingin pia khin ta na hih manun Topa lungdam hi. Tu-in na dam lai un ah, hih na mawtaw, na inn teuh pen Topa in ah ama gam nasep nadingin tawmvei hong zangsak lai hi, na la kik uh, ci-in hong pia hi. Tua lai panin ah khang semsem uh hi. A mimal in ah zong khang semsem, a gam uh ah zong khanlawhna tung semsem. Tua dan i sungah hong tum nai kei leh i kivel phat, i ngaihsut, i ki-ap phat. Khanlawhna hong tun nadingin, na nuntakna kikhel nadingin a dang bangmah hi lo. Mite mawhsak, mawh ding hi, mawh ding hi. Emmanuel a va kikhawm kei ning, biakinn a kikhawm hun nawn kei, bang hang? Tua upa pan tua cici mai, nuamsa keng, tua nu in tua hong gen, tua pa in tua hong gen, nuamsa keng, ci ding hi. Ei mahmah in Pasian i zon a, i kipiak hi. Zeke bangin ah, thugen tampite in ah, mite in amah a tuntom ahih manin Jesu a muh nading panin liah hi, dal hi ci. Pawlpi in liah hi, dal hi ci hi. Ahi zongin amah a kitawm kul, kitawm to a Jesu a muh nading a hanciam kul. Ahih kei leh means khat zongin ah singkung tung panin kahto in ah a va en kul ahi. Tua na hanciam tak ciangin a manpha mahmah khat pen maw, hih lai-ah thusim khat. Aman Jesu bel mu ahih hang, Pasian i zon takteh, Pasian in mi lakah aman hong mu ding a, i min in ah hong sam ding a, na inn ah kong tang ding hi hong ci ding hi. Numeinu siluang numeinu zong Jesu a zong hi. Na zon manin ah mipi mai-ah Mi teng khawlsakin Jesu in a nungzuite kiangah kua a hong lawm kha ci hi ve maw. Mi tampi tonkhawm luailuai kua hong lawm, kua hong sukha ci mawk ci pen. Nungak kiphasak khawng tawh kibang ahi ve. Kua pan kei hong en ahi ve. A cih nuamte dan hi leh kilawm hi leh Jesu in kua hong sukha. A nungzuite in, aw Topa, mi hi zahta lai kua in hong lawm kha nuam lo ding a. Kiphu nuainuai ve. Munirka zan nitak in i vak in a zong nai 6 le lang pawl in a mi tawh kiphu khakha ve leh. Ci ding ahi ve, a nungzuite. Sarojini Market ah i va pai in a, Topa, mi teng in hong phukha ci tawh a, i ban pan hong kaikai a, lelo lelo hong ci ve leh Jesu. Topa, hong ci ding in ka ci ve leh maw. Ahi hang Topa Jesu lunggulhna tak tawh i zon takteh Topa in a, kei hong zong, ka mai hong zong mi ka thei hi ci. Tua in mipi mai mah ah khawl in mi teng na khawl vo. Kua ka hong lawm kha. Amah na theihsa hi ve, hong a lawm pen. Ahi hang numeinu in a, kei ka hi hi Topa aw, upna tawh nang na puan mong bek hong lawm kha leng damna ka ngah ding hi ci. A deihna in a, aman mipi mai ah khawl in a, hong point out kha te, teci hong lak. Zekhe zong a tua dan. Hi in a, ut in ut kei ta leh Pasian thu mah, Pasian mah, Jesu mah ka nuntakna ding ka kisam pen hi. Lai Siangtho ka sim den ding hi ci-in nisim in a thadah pipi mah in a, ihmut suak pipi mah in a sim tangtang le hang i nuntakna pen hong siang hi. Nung deuh in a laibu khat ka mu a, Bill Fire kici. Ka mu a laibu ka muh man a, author pa zong kua hiam sia ka kan a ka theih pat in a, a na minthang veve ka hi. Tua pa i thugen ama tung pan a ka thangah mahmah na om in, a laibu a mel na muh leh hi dan. Hi na sim leu cin thangah huai mahmah hi. Tua pa in a demonstration khat a bawl pen khat tuni in a bawl ni hang. Bangzah ta in a gen le hang zong i gen sangin action a i lak pen i lungsim a tham zaw i ciang in maw. Tua khat zong bawl man a, aman hong lah hi. A copy dan ki hi. Ahi hang ka kisuan lah lohna pen thu dang la dang ah zong tua dan mah ken na apply ngei ka hih ciang a, tua leh i nuntakpih ding a hawm a kihawm sawn i nunna demonstration khat bawl ni. Ka nasem sim in kuamah na mu lo bilbel. A nai cik a secretary pa na ding hi ven. Aman na mu het lo bilbel. Ai kei a mu a kin kimu lo khem kinei diam. Balti na om kei mate, bucket. Upa pa na om kei. Om kei khak le mah ci na kei zong plastic mah kong pai. Numeite a mah hi kong kuak, numei hanciam pawlte a, LBWS te a. Tui zang ding hi manin ah, hih a plastic pen a hong keh leh numei pawlte mawhsak ni hangin, a plastic quality hoih lo ci mai ni hang. Ai han nong nial na ding uh bel te hi. Tuisun nadinga kong hawm uh hi lo pi nong cih ding. Dustbin dinga kong pia koi ve na cih ding uh ve. Ai ha ken kong dawn nading bel thei lo. Gen nuam dan hi. Pa Mang mah ci mai ni. Hong vuh dih aw, hehpihna tawh. Press yo, ang kin na sau ya. Hih pen, hih sunga om pen, i nuntakna ah a hoih lohna khempeuh ci ni. Gitlohna, huaihamna, mi gensiatna, mawhna, khelhna, nupa kal, te zong nu le pa, vai-ang thangtatna, mi ko nopna te ahi zong, gensiat nopna te ahi zong, khelhna namkim, a kilawm lo namkim. Hong la, hong la le. Kua hoih zaw mai. Hoih zaw mai na. Hih pen khelhna namkim mate. I ngaihsut ding hi. A bawng. Hih pen i nuntakna i pumpi ci ni. I nuntakna i pumpi sungah hih bang danin khelhna a hoih lohna kidim hi. I pumpi sungah a hoih lohna khempeuh kidim hi. Ahi zongin I nuntakna ah Pasian thu tawh, ahih kei leh Kha Siangtho tui tawh kigente ahih manin, Kha Siangtho thu tawh, Kha Siangtho tawh, Pasian thu tawh, Lai Siangtho sim, i kibualbual, i kidiahdiah ciangin i nuntakna hong sia hi. I pumpi sungah a nimte hi Pasian thu tawh dimdim in ah, Lai Siangtho simsim in ah, kha tawh kidim le hang i nuntakna pen hong siangtho hi. A color hong kichange mu thei uh hiam? A hai sungah, i pumpi sungah. Hong siang kilkel i mu thei uh hiam? I buak tui pen Pasian kammal hi. Lai Siangtho hi, Kha Siangtho hi. Khatvei i sun masak in a siang pah lo hi. I nuntakna kikhel pah lo hi. A nisim a naisim in ah i kibuakbuak, i kidiahdiah ciangin ah hong siang. Hong siang kilkel in, hih panin ah a dim le tin ah a luangkhia. I nuntakna panin ah i muk, i kam panin thuging, awging, laging i gente khempeuh mite a dingin khum in ah nuntakna piangsak hi. Kigensiatna hi a luangkhia nawn lo hi. Kikona luangkhia nawn lo hi. Kingaihneuna, kineu muhna bei ta hi. Kei a siam thei lo hi veng aw, ka brain hoih kei veng aw cihte bei ta hi. Mi siangtho ka hi hi. Kei hangin ah kei nuntakna a siam bek hi loin ka innkuanpihte, ka pawlpi, ka minam in ah nuntakpih dingin thu hoih la hoih bek ka nuntakna panin ah gamtat hoihte hong luangkhia ziahziah. Tua hi nisim in ah kibuan. Hih bangin ah hih pen dawn thei hi. A kidawn thei nuntakpih, i nuntakna, i sisan, i pumpi sungah hoih lohna khawng a om tak ciangin I zunte zong hong siang lo hoih lo a, i kalte hoih lo a. Ahi zongin tui tampi dawn ciangin leitung mitmuh panin siavuante muhna panin tui tampi dawnte hoih hi, siang thei hi ci hi. Ahi zongin tua tui sang taktakin leitung mite zate sangin a damsakna hong pia thei a vanglian Pasian kammal Kha Siangtho tawh i kidim tak ciangin natna satna khempeuh zong dam ziau ding hi. A vanglian mahmah Pasian kammal hi. Mihingte nuntakna pen an le tui bek hi lo hi, Pasian kammal tawh. Pasian kammal tawh. Tua in ah physical a tangible natna satna khempeuh zong dam ziau ding hi. Hih dan in ah i mawhna i khelhnate zong siangin Topa in i nisim nuntakna, tua present ah zong i nuntakna siang a, tua a siat manin mailam ah tawntung nuntakna Pasian lam i tun ciangin ah zong i thaman dingte siang ding hoih ding hi. Lungdam hi. Sungkim mai sun dan in ah. Hih i bawl tak in ah. A nihna khat bawl mai. Hih pen Mangbawi bang mai kha mite hong nong cia cia mite Mangbawi sak kik ni a. Hih na tawi le. Kei a, kei a, a omsa Pa Mang om ahih manin, a min nihna ding Pa Mang mah sak ni a. Hih tui tawh kidim hi. Pa Mang a pen bangci a hawm. Ai le ua, U David Suk Theo in na ding un pai un la, va lawm un la, hong kik dih uh le. Buaksak lo ding, buaksak lo ding. Tui tawi pa. Ya, i gen nop a om in. Nung lama ciamnui khat ka muh kha, tua khiatna ahi lo, ahi lo zaw pen hong gen ning. Pasal pa in a lawmpa kiangah, "Pai aw, zu va dawn ni." Zu dawn ding a ka bawl. Khat pa in a, "Eh, kei zu dawn lo ding, zu dawn lo, a dawn lo, pai lo ahi." "Bangci maw?" ci. A dawn nuam lo pa in a, "Gentehna khat hong pia ning," ci in a. Baltin khat ah zu tampi a dim a koih in. Baltin nihna ah, bucket nihna ah tui siangtho hi. Tui siangtho a dim a koih. Tua ciangin ah donkey la maw, donkey pen sam in ah koih in, tua a donkey in ah tua balti nih tegel mu in ah, khat a zu tawh kidim, khat pen tui siang tawh kidim ahih ciangin ah, a donkey in ah tui siang pen dawn hi ci. Dawn kang, tua ci pai. Tua leh a khat pa in ah, a khiatna na thei hia? Donkey nangawn, la nangawn in ah zu duh lo ahi, tui siang bek duh ahi, a ci leh, a khat pa in, "Hi lo, kei muhna panin ah Zu dawn lote pen dong ki hi. Ci ei. A zu khat pan a donkey na mawh ding zu dawn lo, mawkaite dawn lo ding hi ci, khat pan a bel zu dawn lote pen donkey hi. Mawh hi lo hi aw, i gen lo. Tua i gen lo pen bang hiam cih leh, tua Mangbawi in a nuntakna Pasian thu tawh kidim, kha tawh kidim tak ciangin ah, amah pen pilvang mahmah in mite a kosiat ding, thusia lasia a gen khak ding, na hoih lo a sep khak ding, tui a buak ding lau a pai khinkhian dan mah in ah, damdam in a nuntakna kidawm. Tua Pa Mang in ah a hawm hi lel ahih ciangin ah, nui siausiau in ah, a nung a mai hi kihei in ah, pai ziauziau bangmah awlmawh lo a, va pai in ah, Pa David va lawng a hong pai ziau lel hi. I telsiam hi a, a telsiam dingin Topa in thupha pia hi. I nuntakna pen kha tawh kidim tak ciang, Pasian thu tawh, Pasian kammal tawh kidim tak ciang, kipilvang se hi. I kalsuan dan, i mithek, i khuahek dan, i kampau dan, i nasep dante kidawm takin kipilvang mahmah. Ahi zongin a hawmpi hi leh bel ut dandan in ah kipai in lampi lam gei a teng mi tawh kiphin kitawng, mi ki-awl in ah ut dandan kipai. Nuntakna a manlang a hoih mahmah, manawt tawh kibang, tawh kibang hi. Ahi zong tua Topa deihna hi. Lungdam hi. A kidimte zong khat veivei kibua thei hi lo maw ci. Tua hangin ah Jesu sisan hong luang hi aw. Na nuntakna ah na khialhna, na mawhna, na bulpi teng pen singlamteh tungah kikilh khin hi. Ahi zongin na nuntakna sungah nisim a na khialhna pen tua sisan tawh kisut ziahziah. Tua kikal zong i telsiam ding thupi hi. I mawhna, i khialhna, mi lui nuntakna khempeuh pen singlamteh tungah kibet cip tai ve. Tua nisim nuntakna, i khialhna, i mawhnate pen tua sisan tawh kisiansuah ziahziah. Tun spider le a web pen zong gen kik. A spider om kei le a web om lo. A spider a nuntak lai tengah a web. A web pen mom mai maw? Maimom, sorry. Maimom pen. Tua a spider pen singlamteh tungah kikilh cip in a, mai tua a web te pen om nawn lo. Hong tua dan hi, singlamteh tungah a spider pen kikilh cip. A tomin a gen ni, hun om lo ei, tua ciangin a i telsiam na ding. Mimal kim i thugente pen Lai Siangtho ah om hi. I nuntak tuni a i gente i lahte pen tua Bible Sunday i zatna hih Bible sungah a om hi. I nuntakpih nading uh hi Sola Scriptura. Hih pen a i et kik, i gen khempeuh i sungah. Tua ahih manin mimal kim hih kituak a nungta a kalsuan ding a lian a neu Topa in thupha piaksak ta hen. Amen.